borithi mwena wa Naikuru ni marethana na Muhujia umwe uria wanyitire kahii kia hinya miaka 2 mihituku na akoretwo ehithite. Kuringana na ripoti ya Citizen TV, Muhujia uyu kurikanite ta Pastor K wa kanitha wa Christ Impact Ruiru, kanitha uria wiriga kuhofanirio ni Akenya wiki 2 hituku ni undu wa mahitia ma ndugu cia huro umwe ya ikoretwo igitwarithio na mbere kanitha-ini ucio. Ni ndeto ikiri na kia kuona Muhujia upugwitwo Pastor K wa kanitha wa Christ Impact Ruiru aikorwo akinyita ciana cia Tuhii kia hinya, aikorwo akihiha makimwiri. Ni ndeto tutagikorwo tugiciria ati no ikorwo kiumana na mundu ugwitwo Muhujia ta uyu, tuona ati no agikorwo agikite mahitia maingi muno kana no agikorwo akite kaundu koru muno, kuona ati ni Muhujia koguo no akorwo athukitie ciana nyingi muno. Koguo Akenya aria mari na matuko wiki icio 2 hituku ni mathire kanitha-ini wake maikorwo makimomora indo kana guthukangia indo cia kanitha ucio, kuona kuria mutungatiri uyu araikorwo agitungata. Muhujia atiria mbere mundu ugwitwo Pastor K gukorwo agika ndeto teno na kuria agikoretwo agithie nginya interview session-ini ta Citizen TV, Inooro TV ta Muhujia, na Akenya makoria andu kana Akenya makoria session ici ni gukorwo itakoragwo ikimenya mundu uyu miendendo yake kana ni koragwo imega, kuona ati mutingihota gwita mundu interview na aikorwo ati miendendo yake ti mega, kuona ati mundu ugwitwo Pastor K no raikoretwo agitwo interview ni mundu ugwitwo Ngugi Karanja, MC Ngugi Karanja, na kuria aikorwo agitetera kiuga we ndagakorwo akinyita kia hinya Tuhii ni kuigirwo aikorwo akigirwo. No Akenya matingikorwo makihitia tondu andu aiganona matingikorwo makiaria ndeto na magikorwo makihitia. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugwo hena mundu ugwitwo Jawa Qatar official. I have never listened to this guy, nilimchukia from day one, alikuja show ya Karanja hivyo tu. My heart don't hate or dislike you for nothing. Na Shiro Georgia kwa Mr. Exhauster Plamba Gaidi na mudogo tu mso si msofti akauga repo borithi we wa moyo wana muno miaka 2 niki marekaga matarethana na Muikwiro na aragi gukoragwo guko nenda-ini agitotora na aragikoragwo guko nenda-ini agitotora hena kwirucia akauga so police have been looking for him and he was operating a church for the longest time. Where were they looking for him? Ateremwe borithi meugui muno na Michae Mwangi kwa hii na kaporojo tu. I wonder who is sponsoring this. Na Beki Wanjiroko huyu anafaa apelekwe Vietnam duta kuje. Na mundu wito Idhira wa Georgia kwa huyu hata ndiye anafaa kunyongwa, shame on him. Na mundu wito MC Joyce Umaura iki amuho aketegwetia kwa ati akoretwo ahitithĩtie Kenya ni nchi ya kiajabu. Na Johnny John akawa anatafuta kwani alikuwa wapi kwenye haongemuona. Sometime Kenya is just a joke. Na Victor Susan aka 2 years ago kwani hawajai kutafutwa na amekuwa humu tu. Na mimi ni Lydia akawa and I never likes neither listen to whatever he says. Sijui mbona nafsi yangu ikamchukia. Why is he hiding if yes innocent because a clear conscience, he has no accusations. Na Pastor Pete Hilda akawa shetani shono kamuno kwani ladies walikuwa wameisha. Na mundu wito Bethu Wairibu kwa miaka 2 dari onake na dari oneka na Tracy K Wairibu kwa he has been all over social media. Alijificha aje na kilima wa thugono yako na adu aige guko no gutetera maratetera Hujia taya na Favored Sam akwa Mr. Exhauster kanitha etwikite imamo cia adu ariaganu. Na Esther Wago yako he has been arrested this morning. Na Aisha James akawa kuna time alikuwa Inooro TV but sikumpenda hata kidogo, maringo mingi na so off. Na Siro Munyu akawa amejifichaje for 2 years na tuire kwa Ngugi wa Karanja. Na mudogo to Malvin kama wako na unapata takataka zingine za pasta wanasema ni hivi tu tuko nayo. Na huyu Plamba wa Kunyu na mudogo to Rufus Gori yako wa Karanja amtoe. Na mudogo to Rollins Motu giako kwa miaka 2 borithi Tigai Maheni was free. Semeni you are bribed by the evil pastor. Sasa ni wakati pesa imeisha mtafute. You mean hiyo miaka yote hamjai muona and the man was free. Borithi rimwe muko wa doa na muno
hongo imeisha, mnataka kuongezewa ingine. Huyu pasta bandia anafaa awe Vietnam. Na Priscilla Gitonga ikiamua wake ategetigira ikorwa kiugo, amekuwa akitafuta for how to years. Amekuwa kwa mtandao, kwa TV, chachi kwa wazi every Sunday wanamtafuta aje, Kenya ndio kwetu. Na Peter Migo akawa kwani kutafuta mtu ni kama kutafuta shindano. Aikia muhoro wake wa mwiso ni ndeto ikire na kieha muno, na weria tukorwo tukirumanira na ndeto ni amundu owitwo Muhujia owitwo Pastor K wa kanitha uria wi mwena uria wa Ruiru wa Impact. Ni ndeto ikire na kieha muno kono ya agikorwo agituika kana ne agikorwo agituikite tine kihamite Tuhii tuiganona kia hinya, na ni njira irakirika ni kiundu kina magigi na njira nene muno makiri. Guku ni kwa mwangi wa mohoro, ni Ngongoyo na gitio kinene. Witikire gukorwo subscribe thini wa channel itu nigetha tugikorwo tuikinya rimwe mbere hindi ciothe ya tugikorwo tugwikira maya mathiri gukorwo makiandika thini wa bururi uyu witu wa Kenya. Nginya muthenya ungi, ngi njitagwo Mwangi wa mohoro.